Bonjour à tous, bonjour à toi. J'espère que tu vas bien. On se retrouve aujourd'hui pour Un jour une histoire avec l'oracle Falénaria de Gabriel Leroy qui nous parlera de l'enfant qui éparpille la nuit et qui nous parlera de sensibilité, de précaution et de fragilité. Nous aurons ici La vie éclose du martyr qui nous parle d'épreuves, de douleur et de résilience. Et puis ici, qui nous parle Les lacs aux sourdes cantilènes, qui nous parle de tranquillité, de repos et de désinvolture. Alors, que va nous raconter cette histoire ? Ici se conte l'origine, celle qui me fut si tendrement chantée en me berçant lorsque j'étais petite. C'est une bien jolie légende que celle qui voit le monde naître du simple souffle d'une enfant sur les aigrettes d'une fleur. Dans un penchant naissant pour la beauté et le chaos, cette jeune déesse dissémina, dit-on, ce fin plumet de lumière sur le ciel nocturne qui fut alors empli d'étoiles, de lunes et d'invisibles vœux. Tout dans l'enfantine attitude était fait d'infinie délicatesse, et absolue était son intention portée à cette fleur divine, à ce chef-d'œuvre humble et sauvage, cet infime univers qui devenait, là, source d'immenses merveilles. L'éphémère aisément se muait en une véritable éternité. Lorsque la fillette fut toute auréolée de galaxies, en ayant fini avec la nuit, elle voulut s'amuser à semer l'autre face du ciel, celle d'après l'aurore. Elle aurait tant aimé y souffler de semblables myriades, mais son souhait demeura vain. Elle n'avait plus le moindre épi à disperser par son haleine, car de la fleur il ne restait que la tige démunie, lourde seulement de ses plus fins duvets. De cette déception, elle libéra un long soupir. Et c'est de ce souffle las, sur la hampe abandonnée, que s'étira l'intouchable horizon que l'on connaît aujourd'hui, tout ouaté de ses nuées. Ainsi naquit notre monde, chante-t-on à nos petits en les berçant. Par une nuit lointaine, au sortir de l'enfance, j'ai rêvé d'une enfant dont je ne savais rien, dont l'étrangeté seule égalait l'innocence. Je l'ai vue qui flânait sur les champs séléniens. Elle avait dans les mains une fleur, et ses lèvres se blottissaient autour de son souffle enfantin, en tiraient, sur la nuit, dont elle était l'orfèvre, des étoiles d'argent et des lunes d'étain. Ces lueurs dispersées en aigrettes volages, pour certaines, tombaient aux eaux de l'infini. Pour d'autres, s'accrochaient à ces mèches sauvages. Un seul astre resta sur le brin démuni. Je sus que ce soleil était mon idéal, quand la gracile enfant voulut le libérer, offrit tout son soupir à ce dernier pétale, et qu'il ne s'émut point en son œuvre ivoirée. Cependant qu'à la place, en myriades d'atomes, en escarbilles d'or, l'enfant se consumait. Laissant la dent de lion tomber entre mes paumes, je compris que son souffle était mien désormais.
Mes mains frôlèrent la surface. J'eus la vision troublante d'un noyé s'éveillant au fond du lac. Ses ressentis m'étaient confiés. Il ramenait dans les filets de sa mémoire sa chute et les agitations de sa débâcle. Mais rien ne remontait de l'endormissement, rien de l'instant précis où les perles d'air perdu avaient fini de s'égrener du fil frêle de sa vie. Le trouble s'engouffrait à présent par les failles soudaines de ses paupières tremblantes. Pour lui, qui revenait du monde aveugle de la mort, cette nébuleuse boueuse lui semblait tel un miracle. Son esprit s'enivrait soudainement du moindre filon de clarté veiné dans ce brouillard liquide, de la plus simple caresse des courants sur sa peau bleue, de toute sensation à nouveau apportée. Dans ses veines de martyr se précipitait l'énergie des eaux vives. Ses membres indistincts se fondaient à la fois dans l'onde et dans la roche. Il n'était plus noyé, mais pas encore un autre sélénite. Si son tourment et sa souffrance s'étaient mués en essence de vie, son corps, encore, peinait à retrouver sa place, à s'extirper de son calvaire aqueux. C'était une naissance issue elle-même de ce qui avait été une mort. Le paroxysme était flamboyant et montrait une fois de plus la magie infinie des eaux sélènes. Quand la vision se fut dissipée, je portai à ma bouche mes paumes ajustées et me désaltérai de l'élixir miraculeux. Dans la froide quiétude, au nid des eaux dormantes, naissaient des entités en marge de nos lois. Martyrs dont les corps voués à la tourmente incarnent la genèse et la mort à la fois. Ces êtres ainsi faits qu'engendre la matrice, entre la terre et l'eau, mélange chaque instant, naissance et agonie, faveur et sacrifice, nourrissent les douleurs troublantes des étangs. Leur chair évanescente en lambeaux se délite sous l'assaut paresseux des lacustres courants, offrant leur tremblement à nos lacs sélénites. L'on croirait l'eau saisie de sanglots déchirants. C'est pourquoi, aux abords de la céleste grève, les 6 lunes toujours se couchent en tremblant. Et, toujours en émoi, sur l'horizon se lèvent, berçant notre avenir entre leurs voiles blancs. Quelquefois, un élu s'arrachant à la rive s'invite en nos cités parmi les habitants, et mélange en récits de sang et de salive l'origine du monde avec la fin des temps. Flotter dans l'infini, dériver lentement à l'intérieur de soi. Le sort offert aux archipels éparses de l'univers. Céder son corps à la clarté laiteuse, prolonger, lascive et seule, le long sillage de silence. Expirer le dernier restant infime de noirceur. Sur les grands lacs séléniens, l'attente et la tranquillité se traînent, libres et langoureuses, sans que rien ne soit près, sans que rien ne soit loin. Toute terre a disparu d'un horizon où seul le firmament ose avancer ses falaises de craie. Que la vie doit être douce également sur ces immenses îles de lumière où rien n'a d'importance. Ces grandes plages nues, là où l'heureux rêveur, auréolé d'aurore claire, s'enivre de sérénité. Lorsque l'un de nous pénètre l'eau lacustre,
La surface autour de sa peau se fait luminescente. Et plus le cœur est paisible, plus l'intensité est grande, plus profondément vous envahissent les particules de cet opium issu de la lumière. Lorsque la chair s'unit au fluide, le plus petit étang peut devenir pour vos sens un océan. Le sélénite alors s'allonge dans les bras innombrables et voluptueux de cette amante souveraine. Alors le temps, pour lui, pour elle, est immobile. Alors l'amour, pour elle, pour lui, est éternel. Une sublime histoire. Peut-être qu'ici, tu as en toi une certaine sensibilité, une certaine fragilité qui a été mise récemment ou en ce moment à l'épreuve. Et où une grande douleur peut faire surface. Mais ici, peut-être, ce n'est qu'une piste, mais lorsque l'on plonge dans sa douleur, on la traverse. Et peut-être faire en sorte que que tes os peut-être intérieurs actuellement, qui sont peut-être déchaînés, voilà, je cherchais le mot, une douleur profonde, que l'on te dit que la tranquillité arrive, le repos, mais peut-être aussi que l'on te demande d'apaiser tes os, cette douleur. Et c'est en la traversant, telle une mort, que l'on peut, je vais dire, arriver à ce fameux repos intérieur. Ça fait peur, ça fait mal, mais après c'est libérateur. Et tu pourras te replonger dans tes os, naître et renaître en fonction du soleil et de la nuit, et faire de cette sensibilité une force. Voilà, ce sera mon interprétation pour aujourd'hui. Je vous encourage évidemment à faire votre propre interprétation en fonction des cartes que je vous présente et de ce qu'elle peut avoir comme mots-clés. Je vous souhaite une très belle journée ou une très belle soirée, tout dépendra de l'heure à laquelle vous regarderez, vous écouterez cette guidance, ce message. N'hésitez pas à liker, à partager pour que d'autres puissent en bénéficier. Et je vous dis à demain pour un autre jour, une histoire. Je vous embrasse. Bisous, bisous.